Yang membatalkan wudu ada 6. Baca pat tiga nah. 1. Keluar sesuatu dari kubul atau dubur kecuali mani. Jadi keluar sesuatu, napa aja dah dari kemaluan muka, kemaluan belakang, napa aja nang keluar. Hatta intan nang keluar, tetap batal wudu. Kalau intan mencongol lah, nanti bangun juntan murang tak pokoknya. Kali bihira keluar intan, batal wudu batal. Meskipun karas kada basah hajar, tetap batal. Pokoknya napa aja nang keluar, duit kah nang keluar, gambar Jokowi, tetap batal. Apa lagi nang keluar kami, apa yang keluar tahi maginya batal itu lawan bebesuhnya itu. Nah, jadi apapun nang keluar, sekalipun di dalam kitab Syarah Sitin itu, ulat bahasa kita apa? Karami, ayolah, tahu karami lah. Karami, nah ulatnya hendak bercongol ke dunia satu mata aja. Tak embah keluar ya lah diburit ya lah diburit kah nah bahasanya kalau pina supaya nah apa burit kenapa kah bukan yang itulah lubang itu karena itu pulang corubo aja nah apa di kalimot ka jorang ya dah disuruh nyambat sambat saya gue tahu ya nah keluar ulat karami di keluar bejinguk dunia benernya nah oh melihat ada aja bosnya lagi mau masuk pulang ke dalam tetap batal. Pak Indam yang pasil sekalipun kada tapi sahnya imbah masuk atau kita bahira ya kulah hendak bahira nah awas dia mairit bahira nah kita masuk ke WC kali masuk ke WC macian rupanya laos kada bahira karas kalau tahi sidin nih nah bakal keluar dah sakanya digedah bini api aja bini masuknya pulang biasa maka keluar dah masuk biasa batal meskipun bejingok aja dunia satu mati tetap batal kada keluar kada empat menjingok bener nah, tetap batal. Syaratnya yakin bang ya kalau yakin keluar punya syak ragu-ragu kada batal harus yakin dulu kan kisah kain yang berjalan ya lah nah aja kayak gue aja berjalan nah berjalan jadi jangan berdua duduk di jembatan nah burukuh berdua coba nah kita takunin nah kira-kira kayak itu napa jadi belinggang berjalan nah kita bertebak-tebakan nih jangan saya kompak nah pasti kayak itu berbisol nyata ada berjalan belinggang tuh kada berbisol ha aku kada aja saya kong kada berbisol kayak itu patah betisidin datang hadangi jangan berduanya kita datang tunggui kayak ini sampai sini nah kenapa aja kayak ini jadi belinggang berjalan aja kayak nah mari bisul kayak belinggang berjalan sampai kayak jangan berduanya singgah dulu pian kenapa aja kayak habar kami ini kayak melihat pian tuh nah mulai hujung tadi sampai sini berjalan belinggang ya lo kami ini aja jangan berdua ini bata tebakan naik pian ini kenapa dia belinggang nyata ada kayak seikong pian ini berbisol kada jangan seikong patah betis pian ini kayak ujar kayak jangankan ikam nang menyangka aku gen salah sangka ujar kayak kira aku aja kayak aku ini tak antut soalnya aku tak cirit aja kayak cukai belajar jangan tidak belinggang nah mari takkan tahi di berit ya aku gen salah sangka aja kayak jadi menyangka itu salah ya lah nang bujur aja gen ya aku kira apa juga semalam sebarang menyangka tuh bujur gen kada baik apalagi salah aku gen jakai salah sangka tuh hai jangankan ikam aku kira aku jakai tak antut aja soalnya cirit jakai oh kalau mari tak kalau bintahi gugur ya lah oh iya dah kai sedang bener Allahu Akbar. Itu yang pertama tadilah apa aja nang keluar di kemaluan muka kemaluan belakang karing basah tetap batal wudu. Yang kedua, tidur yang tidak tetap tempat duduk. Guring kada tetap tah. Kalau nang di kitab lain nomor 2 lawan nomor 3 ini bergabung. Zawalul akli hilangnya akal dengan 3 sebab. Hilangnya akal bisukrin dengan sebab mabuk, au jununin atau dengan sebab gila. Mabuk gila ini dikategorikan orang satu derajat, au igmain pingsan atau tidur nang kada tetap tempat kedudukannya. Jadi ujar di sidin dipisah sidin. Ujar sidin yang kedua nang membatalkan lawan wudu guring nang kada tetap tempat duduknya. Karena di dalam hadis Nabi al-ainani wika usahi. 2 mata ini pengikat pipi burit.
pengikat lubang burit. Karena bila mata kita nih bila mata kita nih kecuali karena kada batal wudu, orang itu guring dalam keadaan duduk cuma tetap dia mainin nah. Insya Allah kada mau takantut. Mencobai bang sudah kada mau kada. Amun kada diangkat nangnya takantut kada. Mau ajar. Yalah. Nah, bila nyerang duduk nang kayak ini jenah, insya Allah kada mau takantut. Nyata kapit. Dua mata nang berjaga inilah nang menjaga buritnya. Bila nyata guring, nang kada tetap tempat duduknya, batal wudunya. Abil khusus Jumat lah, amun nang orang manjangan orang ceramah, tas sumbelit kira apa? Nya kada sembahyang juga gitu. Amun Jumatan tas sumbelit, wudu biasa. Jadi ada catatan Jonah di dalam kitab Syarah Sitin, kisah nang keluar kemaluan muka kemaluan belakang tadi. Ammal muskil fa in kharaja min farjaihi jami'an naqada wa illa fala. Adapun orang nang muskil bini lelakian jar. Orang nang berisi dua kemaluan bancir bubujuran bancir bubujuran khunsa. Nah, itu bilanya keluar di dua kemaluannya itu baru dihukumkan batal. Fa in kharaja min farjaihi jami'an naqada wa illa fala. Amunnya sebuting aja kada. Tadi guring nang kada tetap tempat duduknya. Amun tetap aja nang kayak ini yalah kada batal wudu. Nah, kawan jangan guring bang. Apalagi di pengajian yalah. Maka duduk di muka pulang. Masuk kamera pulang bahyam. Onggot ya Allah. Paham bener jakawan nih. Saka di hati taliur. Ini kita paham lagi ini. Larut ngarannya barangnya ini lah. Jangan nah apa. Ya, untung ya. Yang ketiga, hilangnya akal dengan sebab gila atau mabuk atau pingsan. Nah, kalau gila, mabuk ataupun pingsan, ini kada ada istilah duduk atau kada tetap tempat duduknya. Bilanya hilang akal, bilanya orang itu gila, pingsan atau mabuk, seketika itu batal wudunya. Seketika itu batal wudunya. Ada anda sadlah keluar sesuatu kecuali mani tadi bujur pang mani itu kada membatalkan wudu. Cuma mewajibkan sesuatu yang lebih ganal daripada wudu. Mandi wajib. Memang kada batal wudunya, cuma mewajibkan lawan mandi wajib. Yang keempat, tersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan yang boleh kawin, kecuali tidak batal wudu bagi orang yang disentuh waktu tawaf bagi mazhab kita Imam Syafi'i. Tersentuh kulit. Nah, jadi syarat yang pertama di pemasalah yang keempat di dalam pembatal wudu ini nang bersentuhan itu kulit lawan kulit. Bila kulit lawan rambut berarti kada batal. Bila kulit lawan baju maginya kada batal. Lawan gigi di kitab Torah asnan, apalagi lawan kuku kada batal. Nang membatalkan itu kulit bertemu kulit. Itu pun dengan catatan bersentuhannya antara dua jenis nang berbeda, lelakian bibinian. Amun sama pada lakian begelimingan kada batal. Asal jangan menggeliming seperti jangan batal tuh beda kemaluannya batal. Amun yalah ngini lalakian bibinian nah. Bajapayan, katuan nah. Foto menjadi katuan sampai taliur katuan kan batalan. Yang batal tuh katuan jape. Apalagi bini orang kata itu batal lawan gegatalnya itu. Lihat aja bini orang tuh batal lawan gatal. Itu dua. Itu bahaya benar. Yalah. Nah, jadi kulit lawan kulit, yang pertama, yang kedua berlainan jenis, yang ketiga ujar sidin dengan seseorang nang sudah sampai haddun tushtaha, sampai batas nang di kaping ini berapa kadar nang kakanakan tuh di kaping ini 7 tahun
Karena sudah masuk masa apa? Masa tamyiz. Di bawah umur 7 tahun itu kada batal dunya. Kada batal wudu. Sampai 7 tahun sudah dikaping ini kada ajar. 7 tahun itu dikaping orang juga ajar. Itu nama ngambil mengkaping ini nang kada pintar. Itu kada masuk batas, itu di luar kaidah itu. Luar kaidah. Jadi orangnya itu sudah batas di kaping ini, misalnya kita melihat bibinian nang umur sudah batas di kaping ini 7 tahun dijapai, batal. Atau sebaliknya binian Tuhan melihat kekanakan lagi umur 7 tahun 8 tahun, japainya batal. Nang lain tambahan lagi syaratnya lain mahram. Lain mahram itu ada ke atas, ada ke bawah, ada ke samping. Nang ke atas misal kita kuitan mama kita sampai ke atas pada mama, paninian pada tuan, apalagi ke atas sampai ke Nabi Adam kada batal. Atau bibinian abahnya sampai ke atas, abahnya kainnya datunya sampai ke atas kada batal. Ini nang ke atas. Nang baka bawah anak biasa anak binian, anak cucu sampai ke bawah kan mau batalan dah. Nang si abah nang sakian biasa anak binian sampai ke bawah kan mau batal. Atau si binian biasa anak lakian sampai ke bawah kan mau batal. Nang sejajar selepel kah? Selepel lawan kita nah, selepel lawan kita. Siapa? Dang sanak besi dang sanak binian, dang sanak kandung, dang sanak saabah, dang sanak semama kada batal. Dang sanak tiri batal. Dang sanak tiri batal. Dang sanak tiri batal. Nang sajajar lawan kita. Nang bahiga baka bamiring sedikit apa kamanakan. Atau nang baka atas sedikit marina. Dang sanak mama ada bibinian, dang sanak abah ada bibinian kada batal. Bak atasnya kada batal juga karena ke atas marinanya nyata ada besampuk. Ya lah. Besampuknya kan di paninian tak. Nang behiring anak marina. Anak marina tuh kawa batal itu. Anak marina kaponakan. Kita besi dang sanak. Dang sanak kita besi anak binian kada batal. Kamanakan nih. Nah, amun anak tiri batal. Misal anak tiri itu lain anak seabah sama mama kalah. Nih nah misal telah ulun misalnya. Abah ulun kawin. Mama meninggal, abah kawin. Bawa ulun. Lalu kawin lawan bibinian atau bibinian lakian. Lawan bibinian membawa anak. Nah, bini abah nang dikawini abah ini bawa anak juga bibinian. Bawaan aja orang. Nah, jadi ulun lawan sinang bibinian dari itu dang sak tiri ngarannya. Nah, bajapayan batal wudu. Atau anak tiri itu nah amun anak tiri itu bisa batal bisa kada. Batalnya di mana? Misal nih lah, jangan ulun gina, kurang ya kalau jangan ulun nulah kalau benar sampai. Nah, orang tuh kawin tahun binian janda anak 25. Banyak bener li. Berarti tuh hani kira tay. Janda sugih ya kalah mengharapkan matinya aja. Soalnya kan mati dia seorang mang mati lah. Saya satu suka di luar saya. Kawin anak 25. Jadi imbah kawin qabil tu nikahaha wa tazwijha bil mahril mazkur sah jurang. Sakali malam melihat bini ini kira teh. Asalnya mau hendak munting harta nih melihat aja sekarang kan beri kapingin gini. Melihat muhani kan beri kapingin. Apa jurang? Telur dadar ya lah. Intalunya dadar nah. Ya lah, kan beri kapingin lagi nih. Melihat anak bini 25 nih, racap bagus-bagus. Wah, jangan ketahu aja dong bini anak kah. Ya Allah. Kan itu kumpulinya bininya. Pisah esok, mutalak ikam jar. Kawininya anaknya boleh? Karena belum dukhul. Bila sudah dukhul, hukum anak nabawaan bini hukum anak seorang sudah. Sebelum inya dukhul tadi, ini kada dikumpulinya bini nih. Sehari 2 hari kada dikumpulinya. Selama kada dikumpulinya bini tadi, tajapai anak tiri batal. Amun sudah dikumpuli kada batal lagi. Bahajar nasib teh Allah.
sudah aku kumpul sekali deh ya kalau diajak tahu aja anak aja. Ini ada beda kejadian ini lah berdatang ganangan orang hendak lawan nang kuitan. Asalnya hendak lawan kuitan, ini kejadian nih masih hidup orangnya. Berdatang, kira hendak lawan kuitan deh. Memang pandir asal tuh hendak lawan kuitan. Kali melihat ini lawas kada bertamu keluarga sama pada keluarga nih. Nih perpisahan, ini meninggal lagi. Datang berdatang dilihati lawas kada bertamu ngaran orang begawe ibu rumah ya kalau lain pangan kayak nang bus di toko ibu rumah lain ya hawa ya upah aja pindah menukangin nih kada kayak nang bering nih kada matok hati nih kada mematok upayunya nih sekali melihat nang menyurung benyo oh nang anak sekalinya jarak awal jadi ya datang kalau anak aja ada nih hidup masih anak berdua tuh orangnya untung disidin ngarannya ini lah katanya pintu akun aja on seorang tapak orang di mual jurang ini maka anak lawan aku dan anak kon diantuk tongan memano juga nih. Nah jadi anak tiri amun dang sanak tiri batal amun anak tiri selama kita belum dukhul lawan nang mama menyentuhnya batal. Mun sudah dukhul maka kada batal lagi hukum jadi anak sudah. Cuma bilanya sudah dukhul kada kawal lagi mengawinin anak. Bila sebelum dukhul bajar kada jadi aku nah esok mana pokoknya kayak apa kamu ulah hal lon bini nih supaya bini sarik talak ayolah nih mbahnya parkinya nang anak kawinnya nang anak akon boleh selama belum dukhul. Bila sudah dukhul kada kawal lagi sudah dijima ada kada kawal lagi. Itu nang mahram adalah arti mahram itu orang nang haram kita nikahi. Mahram itu dengan 3 sebab karena ada dengan bin nasab ya nang bin nasab ke atas ke bawah ke kiri ke kanan tuh nasab ngarannya atau ada bisa dengan bil musakharah dengan bakal kawinan ulun kawin nih lawan apa lawan bini ulun tuh mama bini ulun tuh hukum apa ngarannya hukum mahram dengan sebab bil musakharah pernikahan perkawinan. Ada juga dengan sabab rodoah itu sesusuan. Cuma ada syaratnya kayaknya kakak anak nang menyusu tuh umurnya di bawah 2 tahun. Nang kedua ada nang madahkan sampai 3 kali kunyutan, 3 kali 5 ada nang 3 kali, ada nang 5 kali dengan syarat sekali mengunyut sekali menyusunya kanyang sampai 3 kali. Bila sudah nang kayak itu maka mama nang 4 menyusu tadi hukum mama sesusuan namanya. Abah nang lakinya tadi hukum abah sesusuan namanya. Dang sanak nang tadi dang sanak sesusulannya. Nang anak nang bibinya nang 4 menyusu tadi. Hukum apa? Hukum sesusu lawannya. Dang sanak sesusu, mama sesusu, abah sesusuan. Nah ini kada boleh dikawini juga. Mahram juga muharamnya dengan sebab rodaah sesusuan. Dengan tadi ada yang madahkan 3 kali kunyutan. Sekali mengunyut kanyangnya. Ada yang madahkan 5 kali kunyutan. Sekali mengunyut tuh kanyang. Bah, kayak pelijar. Muka itu jar aku jar lawan anak bang, sesusu aja lah. Nanti tiap malam menyusulon bini tiap malam menyusulon bini ya. Ya Allah ya Rabbi, astagfirullah jenah anak. Melihat di sebelah bersingot, tak kajut tang anak. Sesusu aja gitu ada sesusuan lagi gitu. Lewat 2 tahun gitu gitu apa? Gitu banget ada anak katanya makanya kayak apa caranya ajar anakku nih jar sebelum 2 tahun ini kok ampihi zaman nyusu. Sekanya seorang lah hendak kayak ini. Ini mah kali anaknya kada baik. Anak diakali mah gitu gurinyakan kalau anaknya biasa seorang ya. Tak kajut anak sekali bebenci lah kalau singot pindah melantainya lah astagfirullah ya. Anak beristighfar dia lah dipandirakan Tuhan anak bisa pandir kayak Nabi Musa kayak kurayat istighfar anak melihat sesingot kuitan melanting sebarang lah tangga bini nang kayak ini lah sebelahan sesusu aja itu kada sesusu lagi lah di mana jalannya sesusu habis dah syaratnya dibentes nih berataan 2 tahun lebih kunyutan Nabi 5 kali ya ini kata tidak sesusuan lagi nih itu abah seorang itu ya Allah. Batal wudu terkecuali tidak batal wudu bagi orang yang disentuh waktu tawaf
bagi madhab kita Imam Syafi'i. Kan orang tawaf tuh desak-desakan lah. Bahasa kitab tuh ngarnya umumul balwa sudah. Kada kau dihindari. Kawala bapilih lah. Aku jadi lakian jadi dia kau jamanya kawala. Kada kawa orang tawaf tuh. Nah lalu manakala kita apa disentuh dengan syarat ujar di sini disentuh. Lain kita namang gawil tah. Nah kada betal juga desakan aja gawil orang lah. Itu betal juga. Seorang ampun kelakuan. Nah digawil orang melihatnya lah burit Arab pina genal gawilnya. Kalau pina takup Arab ya lah. Nah, Arab kena genal. Nah ini di sini dengan sebab disentuh. Kada usah berpindah madhab. Anu jar Imam Syafi'i aja bersentuh antara lakian bibinian batal. Ngalih tawaf pindah madhab Imam Malik supaya kada batal juga bersentuhan. Mengerti garang? Syarat rukun Imam Malik kayak apa, wudunya Imam Malik kayak apa, rukun di antara rukun syarat tawafnya nang kayak apa. Namun kada mengerti, umpat di situnya aja wudunya Imam Syafi'i itu ada yang talfik. Talfik itu menggabungkan dua madhab, kada boleh. Ada aja jadi sidin. Nah, tidak batal wudu bagi orang yang disentuh waktu tawaf bagi madhab kita Imam Syafi'i karena sudah darurat. Sudah darurat. Adapun kalau yang menyentuh juga batal seandainya bertabrak di waktu tawaf itu maka batallah keduanya. Adapun kalau yang menyentuh juga batal seandainya bertabrakan berumpakan menyentuh ini batal. Amun sama pada kada sengaja lah tagatuk kan kada ada hukum menyentuh tuh. Tersentuh aja nah kada batal. Orang tawaf tuh atau ngalih bana menghindar. Cuma ini dipakai dalam keadaan darurat. Dalam keadaan darurat. Ini penjelasan didapat di dalam kitab Al-Idah fi Manasikil Haji halaman 236. Yang kelima yang membatalkan wudu tersentuh kemaluan dengan tapak tangan atau perut jari. Dalam kitab lain min nafsihi au min ghairihi minal adami. Tersentuh kemaluan manusia maksudnya. Mun kemaluan binatang kada. Kemaluan manusia dengan telapak tangan atau perut telapak tangan suam itu padahkanlah ya guru Cahyadi kayaknya jadi nah. Telapak tangan itu apa nang bersentuhan. Nah, tangan kanan, tangan kiri pak tangkupakan. Nah, nang bersentuhan itulah telapak tangan. Nah, itulah perut jari. Amun higa-higanya nih kada bersentuhan lah. Berarti higanya nih kada batal wudu. Kalau meirit ading, meirit anak bakami ya lah, maka anak ini bila kada diirit, bila kada dipingkuti, burungnya nih, mah gagah pun anak nih, mah kemana ke dinding hantuknya terus, jadi dipingkuti nah, bila anak bakami tak pingkutinya, kada batal, nah dipingkutinya supaya maarah ke lubangnya, pingkutinya tak kada batal, karena apa? Menyentuhnya dengan telapak tangan dan perut jari. Ini di luar telapak tangan, di luar perut jari. Apalagi nang kayak ini ya. Kada batal. Amun kayak ini kada batal. Gatal ya. Bagi rubet ya. Nah, gatal ya. Amun seorang bang nah, bakami tak ikuti ya lah. Kayak ini nah, burung. Lah, tak kapit kene. Batal lah. Kada batal lah. Ya, kada batal menjapainya. Nama curhat tuh nang batal. Apa tuh deh? Keluar sesuatu tuh lah. Kada batal dia kayak ini. Jangan mengikuti jangan pak kami jar. Kada batal dia kalah bujur tuh. Kada batal. Nama curhatnya tuh nang batal. Itu nang mula batal. Dia mau lalakian, lalakian. Pokoknya sebatangan tuh batal. Kemaluan tuh nah. Tersentuh kemana sebatangan tuh, mulai hujung helmnya tuh sampai hujung. Ada pun nang andoi dua tuh kada, nang dua biji tuh, dua juga kah? itu hendak biar kulimik aja kada bebetelan itu. Amun bibinian, tema apa ya lah, bibinian bang mana batasnya? Nah ampun bibinian, ampun maaf ya lah, kayak inilah. Nah ingat lah. Ijur lah, nggak ini jaka. Kayak ini kalah. Mana batalnya nah? Ayo. Nah, nang batal kemaluan bibinian tuh bibirnya tak kalah. Nah, bibirannya tak. Lu kisah ada tahu pulang ya Allah. Nang rajin membuka tuh seorang aja juga ya. Bisa ada tahu nah. Bibirnya tuh nah. Bibirnya nang sisinya nih nah. Sampai ke dalam. Batal. Higanya kada.
Berarti dia menjadi pun bini higanya kada batal aja. Bini seorang lain anu kalau. Nah jadi bene. Makanya bibinian itu pun manakalanya mandi wajib itu membasuhnya manakalanya qada hajat mana batasnya terbuka. Nah, nya terbuka ya lah kemaluannya itu pun maaf kemaluannya terbuka. Inya qada hajat itu terbuka maka sampai situ membasuh manakalanya mandi wajib. Mananya terbuka manakala qada hajat ta. Amun kemaluan tadi itu nang membatalkan wudhunya tadi, nah nang di bibirnya sampai ke dalam. Sisi-sisanya kada batal. Ada kita lagi ente, nah nang tungkatnya tuh, mun titimbukannya nang dia tuh kada lah, tungkatnya tuh aja. Wilayahnya tuh. Hatta dari ampun seorang ataupun dari orang lain. Orang lain itu biasanya anak, lah. Makanya orang tua behari itu harat ya lah, orang tua behari itu biasanya anak halus. Untuk habar itu alim halus besi anak nah. Jadi si ini berwudu hendak sembahyang anak bihira atau anak bakami. Nah aja membasuhi anak bihira. Nah aja. Bakang ini. Nah bisa melihat lah. Nah melihat nanti sini membasuhi anak bihira. Nah basuhi anak bakami. Bakang ini nah. Bakang ini kenapa ini kada batal lah? Ini kada batal. Karena ini lain telapak tangan. Nah digusuki si den. Tuntung membasuhi dan sembahyang alik si den. Mojar. Langsung sembahyang kada wuduan lagi. Kada batal sih den. Kada batal. Mun kita mbah ini lah. Sampai wudu. Apa jar? Anak membasuhi tadi belum wudu juga. Cukai wudu, belum wudu dulu. Kisah nang batal, orang batal kada batal. Kisahnya orang wudu, kada wudu napa dibatalkan? Jadi jar kawan. Pokoknya bilanya orang tuh bakantut 2 kali kada batal. Bisa ada bila bakantut 2 kali kada batal. Ya Pak Heria, orang tuh kentut 2 kali nggak batal. Ada batal pokoknya bisa ya dah. Enggak ada jar aku bilang sembahyang 2 kali jepak kentut ya lah. Gitu batal. Nah kada batal tuh Pak Heria, nama jadi kada batal lah Pak Heria. Kentut sekali itu sudah batal Pak Heria. 2 kali yang dibatalkan apalagi. Udah batal duluan. Napa dibatalkan lagi batal dulu ya lah. Kada kita nama ambil taatnya memikirkan. Soalnya uka itulah orang tua bahari itu alimnya orang tua bahari itu. Nong basuhi anak nah. Basuhi anak nah. Ada nang basuhi anak bisa nang basuhi bahira pakai nih. Maaf, nih jempol batis. Suahon melihat. Nah, basuhi anak pakai jempol batis nah. Karena nang batal tadi dengan apa? Telapak tangan dan nih perut jari gitu lah. Mun pakai betis kada batal nah. Pakai betis ini gusuki melihat orang tua bahari kayak itu nah. Gusuki si den. Embah basuh anak simpun si den. Kada kawa orang kayak itu tuh kada alim. Jelas orang tuh habis itu alim-alim. Kayak ini mau aku nah, busuk ya kalau nah. Kada batal aja. Aku udah sembahyang juga aja. Nah, lain kisah tuh lah. Nah artinya hebatnya orang bahari itu. Dia cakali kita wahin sakanya kayak itu orang bahari. Jelas orang kayak itu tuh melakukan kayak itu peti ilmu tuh orang. Inti ilmu tuh hebatnya orang bahari itu lah. Terus dikit lagi lah. Mantap deh. Tambahan. Kalau tersentuh kulit laki-laki dengan rambut, kuku atau gigi perempuan yang boleh kawin, yang kada mahram maksudnya lah, wudunya tidak batal juga sebaliknya. Artinya nang tadi kan nang bersentuhan nang batal tadi antara perempuan dan laki-laki. Syarat pertama, nang kedua inya lain mahram. Nang ketiga, nang bersentuhan tadi antara kulit dan kulit. Nang keempat, di antara dua belah pihak ini, kedua-duanya ini sudah sampai batas nang dikaping ini. Batas nang menimbulkan syahwat sudah. Munya sekadar bersentuhan rambut, kalau hanya datang lawas tapi sah lawan bini datang. Kulir batal wudu ya Allah japa rambut bini. Supaya kada batal nih. Munya kada diangkatnya langsung ya lah. Lawas 2-3 bulan tapi sah bini ya anggungnya langsung. Oh jangan toh batal wudu, aku ada wudu yo aja. Ya Allah. Nah, jadi muntajapai rambut kada batal. Muntajapai apa? Kuku, gigi kada batal. Mun kita ragu-ragu meh wudu ya Allah wudu. Bini duduk. Janji nang bini. Ada tagetok ulun ka tadi aja. Hancak ini ya. Asa kada datang nang laki. Bujur-bujur aja. Asa ada tagetok. Kada ada jeneng laki kada jeneng bini ada. Amun menurut kaidah usul fikih boleh kakan ke asal berarti kada ada. Berarti inya masih dalam keadaan wudu.
Kada ada tagatok din ng laki. Ada dyan ng bini. Tsaka lihat ibig bini besah. Ito tagatok na niya. Surang ibudo. Ngunya ada dalil. Kada ko ditulak-tulak. Lihat itu dyan ng bini. Jadi nang seandainya tersentuh rambut, kuku ataupun gigi, kada membatalkan lawan wudu. Mandi, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita diberi keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang kita tuntut lawan guru kita menjadi ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan sidin diberi kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sidin dimudahkan di dalam mendidik, mengajar kita. Mudah-mudahan ilmu yang sidin ajarkan lawan kita menjadi ilmu yang manfaat, ilmu yang manfaat, ilmu yang manfaat, ilmu yang menjadi sebab kemudahan di dunia, sebab kemudahan di akhirat. Al-Fatihah.